HinKhoj word of the day, Belch. बेल्च का हिंदी में मतलब फेंकना होता है। बेल्च वर्ब या क्रिया के रूप में synonyms of belch: emit, gush, discharge, erupt. Antonyms of belch: absorb, give. Example: Mount Agung volcano continued to belch ash and smoke after ash clouds rose as high as 16,454 feet 5,142 m above sea level in Bali. उदाहरण: बाली में धुएं के बादलों के समुद्र तल से 16,454 फीट 5,142 m तक ऊपर उठने के बाद माउंट अगंग ज्वालामुखी ने धुआं और राख फेंकना जारी रखा।